ជាសញ្ញាជនជាទីគោរពលោកមាសសុកសែនសានរដ្ឋលេខាធិការនិងជាអ្នកនាំពាក្យក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុបានគូបញ្ជាក់ថាអនុភាពថាវិការជាតិសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាមិនចោតជាបញ្ហាខ្លាំងពេកនោះទេព្រោះថាការរៀបចំថាវិការរបស់កម្ពុជាគឺរៀបចំដោយតលយភាព លោកមាសសុកសែនសានរដ្ឋលេខាធិការនិងជាអ្នកនាំពាក្យក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុបានគូបញ្ជាក់ថាអនុភាពថាវិការជាសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាមិនចោតជាបញ្ហាខ្លាំងពេកនោះទេព្រោះថាការរៀបចំថាវិការរបស់កម្ពុជាគឺរៀបចំដោយតលយភាពការគូបញ្ជាក់បែបនេះធ្វើឡើងក្នុងឱកាសដែលលោកមាសសុកសែនសានអញ្ជើញចូលរួមជាវេក្មិននៅក្នុងកម្មវិធី Fresh Business ដែលពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទដំណោះស្រាយអនុភាពថាវិការជាតិនៅកម្ពុជា លោកមាសសុកសែនសានបានលើកឡើងទីថាកម្ពុជារៀបចំថាវិការដោយការប្រយ័ត្នប្រយែងមានន័យថាការរៀបចំថាវិការរបស់កម្ពុជាគឺជាការរៀបចំថាវិការតុល្យភាពគឺចំណូលដើម្បីទៅគ្រប់គ្រងហើយវិភាគទៅលើចំណាយដែលកម្ពុជាកិត្តជាចម្បងលោកមាសសុកសែនសានបានបញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះថាបាទសូមអរគុណលោកសថាចំពោះការដែលឆ្ងល់រឿងទីមួយថារឿងអនុភាពថាវិការរបស់ជាតិ ជុំគិតថាអនុភាពថាវិការសម្រាប់ប្រជាជាតិកម្ពុជាយើងមិនជាចោតជាបញ្ហាខ្លាំងពេកទេបើមិញលោកថាក៏បានលើកឧទាហរណ៍អំពីប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍបាទបើយើងមើលប្រទេសមួយចំនួនធំនៅក្នុងជាសមាជិកសហភាពអឺរ៉ុបគេមានគោលការណ៍របស់គេថាអនុភាពថាវិការគឺធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងរង្វង់ 3%ហើយនេះគឺជាគណនាថាជាលក្ខខណ្ឌមួយសម្រាប់យើងតម្រង់ប៉ុន្តែសម្រាប់កម្ពុជាយើងបាញ់មិញខ្ញុំឃើញទូលេចហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវមើលកម្ពុជាយើងជាទូទៅត្រូវគិតអញ្ចេះនៅក្នុងការរៀបចំថាវិការយើងរៀបចំដោយការប្រយ័ត្នប្រយែងមានន័យថាការរៀបចំថាវិការរបស់ជាតិយើងជាការរៀបចំថាវិការតុល្យភាពមានន័យថាចំណូល ដើម្បីទៅគ្រប់គ្រងហើយនឹងវិភាគទៅលើចំណាយមានន័យថាតុល្យភាពរវាងចំណូលនិងចំណាយនឹងជិតជាចម្បងតុល្យចំណូលយើងរកបានគ្រប់ហើយយើងហ៊ានក្នុងការរៀបចំការចំណាយនេះបើនិយាយសាមញ្ញអញ្ចឹងជាទូទៅកន្លងមកយើងតែងតែគិតគូរនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌហ្នឹងហើយបានធ្វើឲ្យការអនុភាពថវិការបស់យើងមិនចោតជាបញ្ហាខ្លាំងហើយមានឆ្នាំខ្លះ អនុភាពថវិការតែដកសូន្យចុច80%ផងបាទអញ្ចឹងបើយើងគិតថាក្នុងរយៈពេលដប់ទៅ20ឆ្នាំវាអាចទួលលេខឃើញអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងមើលឆ្នាំខ្លះក៏ឃើញនេះដែរហើយកន្លែងខ្លះគឺដោយសារតែចំណូលរបស់យើងកាលឆ្នាំពេលមានមុនមានវិបត្តិជំងឺឆ្លងហ្នឹងក៏យើងឃើញថាចំណូលរបស់យើងខ្ពស់ជាងផែនការដែលអនុញ្ញាតឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលសំថវិការបានមួយចំនួនទៀតប៉ុន្តែលើកលែងតែក្នុងពេលមានបញ្ហា ការឆ្លងនេះបានធ្វើឲ្យយើងបង្កើនទំហំចំណាយរបស់យើងចំណុចមួយជាពិសេសហ្នឹងគឺនៅពេលដែលសេដ្ឋកិច្ចមានវិបត្តិឬក៏សេដ្ឋកិច្ចខ្មែរយើងហ្នឹងគឺកំពុងរងឥទ្ធិពលពីវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចសកលហ្នឹងអាចទំនងជានឹងអាចធ្វើឲ្យសកម្មភាពផលិតនៅក្នុងស្រុកហ្នឹងទៀតទាំងសកម្មភាពផលិតរបស់ក្រុមហ៊ុនក្នុងស្រុកនិងក្រុមហ៊ុនអមរាយការនាំចេញហ្នឹងវាអាចតិចជាងមុនហើយក៏ប៉ះពាល់ដល់ប្រសិទ្ធភា
ao nạp thạp cá nó cứ pram phía rồi bầm môi phía rồi chấm được nâng ta bớt đề cam chỉ nó sải bài nào đó làm bị bầm pin phía khoa khát bục cục cá chấm lại bỏ ra thả bả bả cái lại ní dương thời vô tha được chấm mình chấm bây giờ chú nói thay năm class dương miền ao nạp phía quốc năm class dương miền ao nạp tiệp nước biển miền ao nạp phía quốc hay thọ mà đá đấy cả về trong tới chấm nổ rồi bò dướng cứ dướng so tích túi nó sẽ mẹp cá vi nịu mẹp vi say cái thà cả từ lưới chấm nái cá vi nịu vi so tích túi bởi dướng bậc cướp ban đã thầm chấm nổ để dướng hộ ban bậc mổ ban tổng on nó cứ sẽ mẹp tụt từ lưới cá chấm nái chấm của xuống xả ban một tay dịch cá hay năng so tình túi sẽ mẹp cá vi nịu chấm khu vực tây tầng ó cứ đôi khi như vậy mình chỉ khóc như mà này mà còn là túc chấm môi nâng ca chấm nai tu tơ hai chấm nai cho rón nâng và chắc là bay ban ca vì này yếu dương tập cuộc thêm đòi ao nước phim mà chấm nuôn ao nước phim nó ngay để dương tơ ca cầm chảy và bị bò rồi tết rồi coi dương miên chấm nuôi ớt sẩm non bị bò rồi tết
cả bị muốn dương bừng lời chúng nuôi ở sầm đòn chả ơn bà cả bị chuyển đoán cài chiến bà cả bị chuyển đoán cài chiến phía chả ơn thà vì ca sẽ mẹ cốt cùng thằng chả ron cái đây thằng ấy đấy cứ bãi sấp phía rồi nhưng là say lên lư bỏ tê thằng bà và lúc bị trẻ mà vinh bà bị đám như bãi sấp phía rồi giờ họ ban đồng phây phía rồi gì dương bừng lời bãi sấp phía rồi chẳng mà tha bỏ tê ca chuyển đoán nó cứ tha sưng tha cái đó tâm anh tích ở lũng á đòi xa tại dương miền sông tầm hôm bị khóc này khang phải ở lớp bị trẻ mà với miền này tha dương trẻ ruột luôn anh bài sơ phía rồi dương à sai tên ông mẹ tha dương mình ruột đi vận tài mà phê phía rồi tích cứ chỉ cá bằng cướp tài ca vì nó dục miền này tha dương rô bàn hói dương sang sóng tại bàn sang sóng bàn đặt thầm thì tha ra chân á xâm phôn ấy bàn đặt thầm cầm mùi cầm rất chẳng đầm bây ở việc bàn chờn đầm bây bằng pinh sức đây trời ca rồi bỏ phía phía rốt nâng trai tốp tên ông cái hai tha cá đi chậm ra hơn được có tam tầm nô này cá đi chậm ra nữa tu tam bát tây tu tam sáu lúc nó giờ thở sai top bàn toàn pê đai chẳng bị thở cá phẳng rít tầm hôm chậm nay vào dương nó càng bị cá thưa sa ban hôm nay càng tầm nước cam sa ban hôm nay cam cá thưa hết thay này sầm phòn đây tầm on nó bị thở toàn pê bị liên đai nằm bây giờ sai top tầm nâng tầm mấy ở tập tua ban bên đây thở dương riệp chậm cả lại dương ở trầm trớ cả vì nó vô pin khẽ có bị tẹt tiền này bà nó chẳng nó không lấy nấy cứ vì tâm cả bậc group tới đó hệ ranh và tiến bị bỏ tết đại trong kết tha và tết na có kết thương chẳng này bà hay chẳng cả bậc group nấy cứ dương bàn mà bị cãi và tết phân à lớn nấy cứ dương chấp làm kết đại thay dương mình à say tại nó hệ ranh và tiến bị càng cãi mà tê cứ dương chia diêm mà rồi phục chấm nối nó không sọc miền này thá dương bỏ chia mùi bà rót bỏ chạy nít làm bay bồng vai cầm ao dương à say thì nó prạ cầm chạy bị bỏ thì càng bị bản thân pin tiết lô của bạn được lang thang bảo tiêu môi chấm nôn thông được non sạch phê bỏ rộp miền cô ca ở nơi phê thảo vị cả cứ thua giang mạch được non rộp vùng bay phía rối này phần là tập hợp non sọc sọc bản tay bộ quát mình đại thua ban nụ tỷ bộ rây mê công lên bong bà chạm khai chạp bị buôn rôi đờ là lòng tử. Bởi mê công lên, đam chi vật rịa nâng chục chay nơi tì nỉ.